Сунтаар улууһугар телевидение, радио уонна цифровой каналлар хаачыстыбаларынан нэһилиэнньэ астыммат буолан, анал хамыыһыйа тиийэн үлэлээтэ. Хамыыһыйа үлэтигэр биһиги улуустааҕы биир идэлээхпит кытынна. Дьокуускайтан телевидениеннан уонна радионан биэрии техническэй кииниттэн рабочай хамыыһыйа кэлэн үлэлээтэ. Куһаҕан эмиэ үчүгэйдээх диэбиккэ диэри сунтаардар бу сырыыттан икки передатчик кыамтата улаатарын уонна сатаннаҕына улуус киинигэр антыанна уларыйарын кэтэһэбит. Техническэй киин сүрүн отделларын начальниктара Игорь Потапов уонна Федор Кузьмин икки күн устата улууһу уһаты-туора аҕыс нэһилиэккэ баар передатчиктар сигналларын бэрэбиэркэлээтилэр. Бэрэбиэркэлээһин анал прибордарынан, ону тэҥэ дьиэһинээҕи уонна тас антыаннаннан оҥоһулунна. То есть мы усилитель поставим мощный, здесь будет хорошо показывать. Бу көрдөрүүлэр арастаһыылара улахан. Холобура, улуус киинин икки точкатыгар промкомбинакка уонна Целит территориятыгар дьүөрэлии 38 51 децибел. Ити ирдэбилгэ ырааҕынан эппиэттээбэт передатчик кыамтата тиийбэтин көрдөрөр. Хамыыһыйа кэлэн баран Сунтаарга передатчигы күүһүрдүөххэ диэн буолла. Үс баакка дылы күүһүрдүөххэ диэн оччоҕуна туойдаах уонна илимниир нэһилиэктэрэ кытта хаачыстыбалаахтык көрөр буолуохтара. Куораттан кэлбит тойоттор көҕүлээһиннэринэн Туойдаахха үс устудьуон оҕолоох аҥардас ийэ Мария Прокопьеваҕа рекламалыыр быһыыннан бэйэлэрэ илдьэ сылдьар антыаналарын, приставкаларын бэлэхтээн хаһаайка босхо уон ханааллаах цифровой телевидениены уонна үчүгэй хаачыстыбалаах саха телевидениетын көрөр кыахтанан үөрүүтэ улахан. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа.